Ca'èpon dân kaulâ, karna mon ta' èduwâ'aghi rukun, bânnya' orèng makè judhu kèng ta' rukun. Judhu mon judhuna kèng ta' rukun, tokar bân arè. Kèng ta' lem apèsa, anapa? Judhu kèng ta', bâdâ rukun kèng ta' judhu. Ta' kèdhing tokarra, mo-temmo entar ka pangadilan agama. Èngghi napa bhunten? Sèngghâ tatangghâna ngoca', "Jhâ' ta' kèdhing tokarra rèya, ma' ro-moro la dâpa' pangadilan, aghâruwa rukun kèng ta' judhu." Kan mèla duwâ'aghi rukun bân judhu. Tapè ngoca' rukun malolo pas ta' tokar, ta' mungkin kèya. Karna tokar ghânèka kembhâng. Mon pas nan, jhâ' mongghuwâ, tokar ghânèka bintangnga. Mon pas langngè' tadâ' bintangnga, berarti ondhem pon. Salam alaika ya Rasul, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè abdhina sanget amolja'aghi tor ta'dhimi sadhâjâ salèrana para alim, para ulama, para habaib, otama'èpon sadhâjâ para seppo, para tokoh masyarakat, tokoh aghâma, ghuru ngajhi. Kong-langkong sè sanget abdhina amolja'aghi tor ta'dhimi Al-Karim Ibnil Karim, Sayyidina Al-Habib Yusuf Al-Khirij, bân sadhâjâ jhughân Habib Husin, jhughân sè bâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ pangurus panitia Jam'iyah Shalawat Darul Muttaqin. Ta' loppa Shahibul Hajah, Shahibul Afrah, sakaluwarga sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, kedua mempelai yang berbahagia. Bâ ghânèka sè kabbhi. Ghâghâ, kèng. Rajâ'ân bi' kaulâ. Ta' loppa ajunan sadhâjâ para hadirin jamaah setia Majelis Shalawat Darul Muttaqin. Sè sadhâjâna mandhâr moghâ tep-teppa èparèng rahmat dhâri Ghustè Allah, èparèngè lanjhâng omor, berkat rejhekkè, tekka hajhât dhunnya akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Partama-tama, langkong dhimèn kaulâ bân ajunan sadhâjâ asokkor dâ' ka Allah kalabân limpahan rahmat nè'mat. Kaulâ bân ajunan malem arè samangkèn ètakdir bisa along-polong bâdâ è ka'dinto tempat. Moghâ-moghâ bâdâna silaturrahim malem arè ka'dinto bisa adhâddhiyâghi karèna omor kaulâ bân ajunan sadhâjâ omor sè barokah. Mungkin bâdâ sala sèttong dhâri jamaah Darul Muttaqin sè taon bâri' aktif istiqomah, tapè taon samangkèn ampon ta' bisa karna langkong dâpa' dhimèn ka panggilna Ghustè Allah. Mandhâr moghâ sadhâjâ amal ibadana èkatarèma bân Allah. Salama noro' sholawat Majelis Darul Muttaqin, sholawatta èdhâddhiyâghina tètè jembatan nojjhu ka ridhona Ghustè Allah. Amin ya rabbal. Sholawat kasarengan salam tettep kaator cabis songkem dâ' ka junjungan kaulâ bân ajunan sadhâjâ, Nabiyuna wa Rasulul Mujtaba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon kasokan anonton atè kaulâ bân ajunan sadhâjâ, minadz-dzulumati ilan nur. Para hadirin, para rabu sadhâjâ sè bâdhân kaulâ sadhâjâ amoljâ'âghi. È dhâlem acara akdun nikah, otabâ walimatul urus, nyalamettè orèng sè la marè talè'è bân syarè'atta Allah sè molja aropa akdun nikah. Ka'dinto nyalamettana hokomma jhughân sunnah, coma sè wajib duwâna. Anapa kaulâ ma' ngoca' wajib? Karna tanpa duwâna ajunan sadhâjâ, maka kedua mempelai ka'dinto tidak akan pernah mulus mengarungi bahtera rumah tangga, sehingga ta' bisa ngaollè sa'idan fid dunya wa sa'idan fil akhirah. Mèlana malem arè samangkèn Darul Muttaqin èpahadir bâdâ è ka'dinto dalam rangka mendoakan, juga ikut serta memberi doa restu kedua mempelai, mandhâr moghâ sè kaduwâ èdhâddhiyâghina jhâjhudhuwân bâris dhunnya langkong akhèrat. Èdhâddhiyâghina jhâjhudhuwân sè rukun, èdhâddhiyâghina jhudhu dhâri dhunnya ngantos akhèrat, bahagia dhunnya akhèrat. Amin ya rabbal. Ca'èpon dhân kaulâ, karna mon ta' èduwâ'âghi rukun, bânnya' orèng makè jhudhu kèng ta' rukun. Jhudhu mon jhudhuna kèng ta' rukun, tokar bân arè. Kèng ta' lomma pèsa, anapa? Jhudhu kèng ta', bâdâ rukun kèng ta' jhudhu. Ta' kèdhing tokarra, mo-temmo entar ka pangadilan agama. Èngghi napa bhunten? Sèngghâ tatangghâna ngoca', "Jhâ' ta' kèdhing tokarra rèya, ma' ro-moro la dâpa' pangadilan, aghâruwa rukun kèng ta' jhudhu." Kan mèla duwâ'âghi rukun bân jhudhu. Tapè ngoca' rukun malolo pas ta' tokar, ta' mungkin kèya. Karna tokar ghânèka kembhâng. Mon pas nan, jhâ' mongghuwâ, tokar ghânèka bintangnga. Mon pas langngè' tadâ' bintangnga, berarti ondhem pon. Kaulâ bân panjhennengngan orèng ka'dinto mulus mowana ta' glowing cè' glowingnga. Mon tadâ' jhârâbâ'ân korang manis. Ngangko' ya cè' rajâ. Allah. Dhâddhi tokar nèko kembhângnga. Kèng jhâ' arep. Ta' osa arep, karna pajhât sanèka pajhât tokar nèka èdhântè', ta' èdhântè', èarep, ta' èarep, pagghun bâdâ. Dhâddhi, sampèyan ta' nèng ko'-tako' ka tokar. Karna dâ' budi ghânèka, dhâbuna Imam Ghazali, orèng ka'dinto kalamon akabin mangarungè bahtera rumah tangga ka'dinto, ibarat orèng mon nyarè kabhunga'an è dhâlem rumah tangga, padâna orèng nyarè mutiara bâdâ neng è tasè'. Dâ' remma, iyâ jhâ' nyellem neng è pènggiran, ghâruwa bânnè mutiara, ghâruwa kampat. Bâdâ remma, usaha ka tengnga, dâpa' ka tengnga, usaha nyellem ka bâbâ, ghânèka ghi' usaha nyarè. Sè ka tengnga, dâ' remma, bis safinah, kalabân nompa' parao. Nompa' parao ghânèka, iyâ jhâ' mon ghi' mèngghir paraona, saè ghi' nyaman, makè ombâ' bâk rajâ, ghi' mokka' kalambhi nyaman. Mon enga' nèka, parao ghi' mèngghir, bilâ sè akabin? Bâri' karo. Uko. Arèya ghi' mèngghir sara rè paraona. Nyaman ghi' jun-onjunan dâ' iyâ. Adhu, mon ghi' bâri' dâ' aku, jhâ' rèng ka bârâ' akentel, ka tèmor akentel, dâ', nyaman. Kèng mon sè è bâbâ nèka. Sèra nyaman, kan? Rendi. Mon sè è bâbâ nèka, rèng, anè, paraona nengngana, pon. Sango sè dâri romana, bekkal sè èkèbâ dâri romana para' tadâ'na, pon. Satengnga bâk lapar mon sè è bâbâ nèka, pon. Ta' ontong ghânèka. Sè kakana rèng-bhâreng la bânnya' sè kalannyo' ombâ' kèya. Karna mon nengnga nèka pon parao, can sè ghi' buru, makè ta' patè bâdâ ombâ'ân, mon kabâtèr nèka pon lebbiyân bân sè è pèngghir. Karna napa? Angèn sè ta' patè rajâ, ghârâssanna katemma bhângka'a. Kamma kèlappa. Mon ghi' teppo' ojhân, masyaallah. Tako' arèya kelap malolo rè la. Karna abângki can sè ghi' buru, èyambâ' tè èyambâ' mon urusan tokar, dusèra. Jhâ' makè sè ngoca' padâ. Iyâ, Din, jhâ' ghellâ'. Iyâ, jhâ' è dâlem rumah tangga nga' jârèya, èdhuppaè kèdingngaghi, iyâ. Tolos ta' konjhângan. Pèra' ngèdingngaghi jârèya. Coma mon kèyaè bi' Habib nèka, ghâmpangan aposanna. Èdina konjhângan ollè berkat la nyengngir, dè' rowa. Kan ènggi. Dhâddhi samar tokar, ro samar. Ngaghâ' atokar, mangkat konjhângan, dè'. Molè temmo ollè berkat la nyengngir, bârâs la. Nyaman. Ta' patè rèbek, jâ. Mon sè è bâbâ, buh, rèbek molo. Allah. Tapè jhât sanèka, di dâlem rumah tangga ka'dinto, dhâbuna Al-Imam Ghazali, sè palèng penting di antaranya sèttong, ketika manossa ka'dinto ampon diikat dengan ikatan suci sè aropa aqdun nikah, maka patoro'na Imam Ghazali sèttong menjaga, saling menjaga kepercayaan sèttong ka sè laènna. Nèka penting. Karna ponapa? Sè kadhâng tèngghi. Karna ponapa? Bâdâ sè atanya ka dân kaulâ, "Yâ, kadhi ponapa hokomma orèng binè' nyoloksak HP-na orèng lakè'?" Sapa ngoca' wajib, nya'? Ante kaulâ ghi' ta' jâwâb rèya. Wajib. Ente kan lo kene. Bâdâ sè atanya, "Dâ' remma hokomma orèng lakè binè', sè binè' ajuluksak essèna HP-na sè lakè'?" Enjâ' ko' ta' atanya ka rèng dinna', neng-neng la. Jâwâbbhâ dâ' remma, "Ta' ollè." Bâ' neng-neng ta' ollè aghugât. Jâwâbbhâ ta' ollè. Anapa ma' kaulâ ngoca' ta' ollè? Karna sèttong, mengantisipasi kesalahpahaman. Sèttong, napa tèngghi? Ta' sakonè' orèng ka'dinto, kadhâng rèng seppona sè lakè' a-WA ka lakèna sampèyan dengan semacam-macam bârna WA pon, ngetik nga' nèka, nga' nèka, sè mon bhâsa ghânèka ta' èkasennengngè bân sampèyan. Sehingga sampèyan mon maksa, maka sampèyan nyarè sala. Nyarè ghâridhu. La torot. Ta' arapa. Lapar molè, ro. Bâ' èngghi, sampèyan mon kèng paham, nyarè sala, nyarè ghâridhu. La torot. Pola tolos èlang. Karna sanèka, ongghu nèka. Karna kadhâng sè kaènto. Sadhâjâ ka'dinto manossa biyasa, orèng binè', sampèyan sè binè' nèka manossa biyasa, sampèyan èngghi manossa biyasa. Di antara bentuk Allah adhâddhiyâghi manossa bi husnil khalqi, kalabân sè ghus-bhâghussa kadhâddhiyân. Anapa manossa nè ma' ngoca' palèng bhâghussa kadhâddhiyân makhlukka Ghustè Allah? Karna manossa nè kan ghi' duwâ' sèfat èkapolong kabbhi, sèfat bhâghus bân sèfat jhubâ'. Dhâddhi, mon ngoca', bâdâ statement mengatakan bahwasanya manusia itu tidak sempurna, kalèro. Justru manossa nèka palèng samporna. Karna anapa? Manossa bâdâ sèfat korang bân sèfat lebbi èkaandi' kabbhi. Sèfat sè bhâghus bân sèfat sè jhubâ' èkaandi' kabbhi ghânèka. Ghi' sè ngèbâ abâ' nèka samporna, sehingga abâ' nè ta' malolo bhâghus, iyâ ta' malolo korang. Di sisi lain, sobâ'-jhubâ'ân manossa pagghun bâdâ bhâghus. Sè ghus-bhâghussa manossa mongghu mata kaulâ bân sampèyan, tapè ghânèka di sisi lain pagghun bâdâ jhubâ'ân. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka ta' nèng, jangan pernah mencari kesalahan satu sama yang lain. Empon, Din, sè lakè' nyarè bhendherra bhâi. Apa mon tadâ' rèng binè', bahaya dhunnya nè. Èngghi, kèng mon tadâ' rèng lakè' kèya, bahaya kèya. Apa èngghi, semua nèka saling membutuhkan. Napa sè korang dhâri sè lakè', torè tambâi bân sè binè'. Napa sè dhâddhi kakorangan dhâri sè binè', torè tambâi kalabân kalebbi'anna orèng, Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' rèng bâdâ orèng ka'dinto santrè compo' alumni. Akabin, ta' abit, ollè 4 bulân. Ka'dinto posnan rèng-sabhârâng ampon biyasa ècapo' problem rumah tangga ka'dinto. Akhèrra, tanya-tanya'aghi bân dân kaulâ, Arapa bâ'na ma' sampè' atokar nga' rèya? Sè binè' la ta' endâ' pon ka sè lakè', sè lakè' la ta' molèya ka sè binè'. Bi' kaulâ tanya'aghi, sapèlè urusanna. Ponapa? Jhâ' rèng sè binèna kaulâ nèka pas acarèta'an ka kaulâ mantanna, èkowa. Eh, cemburu. Kaulâ sennep kèyaè, kowa. Ta' ngartè sakalè ka parasaan, èkowa. Sambil ta' osa ta' carèta'an jârèya. Apa? Ma' ngèbâ sella'. Apa ghunana carèta? Bâi bukka' Facebook. Iyâ, Kang. Arè tang mantan lambâ'. Arona è lomma atèna sè lakè' ngoca', "Pan bhântengngaghi, marè, marè, marè." Karena setiap kelakuan nèka kadhâng orèng lakè' nèka ingin membahagiakan ka binèna, tapè sala paham sè binè' ka'dinto. Dhâddhi memang ponapa nyaman, tapè laèn bân Siti Fatimah. Siti Fatimah ka'dinto, Fatimatuz Zahra binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto bâkto akabin bân Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Fatimah ka'dinto bânnè tadâ' rèng terro, karna kabhâghusân secara zahiriyah wa batiniyah. Secara zahir, raddhinna Siti Fatimah ka'dinto malebbihi wanita Mekkah, karna memang raddhin ongghu Siti Fatimatuz Zahra ka'dinto, pottrana Ghustè Kanjeng Nabi. Di sisi lain, kecantikan akhlaknya beliau ka'dinto sampè' tembus ka langngè' kapèng pètto', sakèng bhâghussa. Karna pottrana Ghustè Kanjeng Nabi. Bâkto ka'dinto bânnè tadâ' rèng alamar, para rabu. Bânnya' sè alamar, di antaranya sahabat sè palèng masyhur, di antara Khulafaur Rasyidin, ka'dinto Abu Bakar As-Siddiq, sè pas dhâddhi mattowana Kanjeng Nabi. Sabellunna ghânèka mènta pottrana Kanjeng Nabi. Sayyidina Abu Bakar nèka mènta Siti Fatimah, ètolak. Marè sè ka'dinto maso' polè Sayyidina Umar ibnil Khattab, sè andi' julukan Al-Faruq, ka'dinto maso' kèya, mènta kèya ka pottrana Ghustè Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali nèka sabellun mènta, abâ'na jhât lakar la senneng ka Siti Fatimah. Angghep ghâllu curi-curi pandang, dâ' rowa. Èabâsaghi, adhu. Mon pas teppa' kadhi nengko' dâ' remma nyamana. Sala la raddhin mowana, raddhin akhlakka. Ko, Masya Allah. Terro Sayyidina Ali, sehingga èlamar bân Sayyidina Abu Bakar, èlamar bân Sayyidina Umar. Sayyidina Ali ka'dinto bâk cemburu jhughân atèna. Tapè dhi-budhina lako pas ngoca', "Apalah daya, tangan tak sampai." Engko' sè alang-langa, Siti Fatimah ghi' bânnè tang andi'. Engko' sè ta' tarèma'a, Siti Fatimah ghi' bânnè tang andi'. Dinala mungkin Abu Bakar, di antara Abu Bakar bân Sayyidina Umar memang lebbi bhâghus dâri sèngko', èkowa. Kan sanèka, mon orèng ongghu-ongghu cinta nèka merelakan kekasihnya untuk dipinang orang lain yang lebih baik daripada kita. Iyâ. Dhi-budhina pas ngoca', "2 taon ajâgâ judhuna orèng." Karè tompes la. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ya ghânèka para rabu. Marè sè ka'dinto èlamar sahabat sè soghi, bangsawan, èngghi ka'dinto Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ka'dinto kaya, para rabu. Alamar Siti Fatimatuz Zahra ka Kanjeng Nabi abhâkta obâng 10 dinar, 10.000 dinar. Mon èobângngaghi ka rupiah, ka'dinto berkisar antara 55 miliar. Mon è dinna' èlamar nga' jiyâ, maddhâ, èkowa. Dhuliyân. Anèka, tapè dâ' remma Abdurrahman bin Auf ètolak polè. Sehingga maso' sahabaddhâ jhughân Kanjeng Nabi. Sèra? Utsman ibni Affan. Utsman ibnu Affan ka'dinto tamaso' sala sèttong sahabat sè èdu'aaghi soghi bân Ghustè Allah. Sehingga napa nyaman sakèng soghina, sadhâjâ artana èsombhângaghi kaangghuy perrangnga Ghustè Kanjeng Nabi, tapè sajân possa', sajân possa' ta' ghellem bersè. Sampè' mangkèn, mon ngoca' saham terbesar Saudi Arabia, pastè ghânèka ana' toronna Utsman bin Affan. Sakèng soghina, èkakan sè pèttong toron, bânnè jân tompes, jân bânnya' para. Akhirnya alamar Siti Fatimatuz Zahra. Dâremma? Ètolak kèya. Akhèrra sahabat sè laèn marè-marè maso' bânnya' sahabat. Pas ngoca', "Karè gilirna panjhennengngan Sayyidina Ali. Empèyan ghi' ta' ngoddhi sakalè, kowa." Sayyidina Ali pas ngoca', "Masa' engko' pantes? Engko' rè rèng mèskèn. Rèng mèskèn biyasa engko' rèya. Tadâ' dhunnya sè bisa èandellaghi, kabhâghusân iyâ pèra' nga' rèya. Pas engko' ngalamara pottrèna Ghustè Kanjeng Nabi." Mon è lem atèna ngoca', "Engko' jhâ' terro kèya, la." Kèng merasa tidak pantas malolo. Akhèrra sahabat nèka arembu', pas ngoca' ka Sayyidina Ali, "Ghulâ bâdâ neng è budina sampèyan, Sayyidina. Torè, èdhukunga bi' ghulâ. Pokon sampèyan kodhu nyoba alamar pottrèna Ghustè Kanjeng Nabi." Akhèrra dâ' remma para rabu. Singkat carèta, èlamar, pas Kanjeng Nabi, fatabassama Rasulillah, pas Kanjeng Nabi ka'dinto mèsem. "Ali, bâ'na sè èdhântè' engko'." Karna Fatimah neng è langngè' bân Ghustè Allah nyamana la èpakabin bân bâ'na. Bârâmpa mas kabin sè bisa èbâghi ka tang ana' satèya? Ali. Sayyidina Ali posang, "Napa kaulâ, Ghustè? Jhâ' kaulâ ta' andi' napa. Andi' dhunnya kabbhina onta neng sèttong. Sanèka èghâbây nyèram tanèna dhân kaulâ. Èghâbây ngèbâ aèng nyèram tanèna kaulâ. Ngèrèng manabi kasokanè ta' masalah. Salaènna jârèya, kaulâ andi' dhunnya pèra' kalambhi bessè. Salaènna jârèya, kaulâ andi' dhunnya polè peddhâng sè èghâbây sangona aperrang ngèrèng ajunan. Samarèna jârèya, sobung polè, kabbhina nèka pon." Akhèrra Kanjeng Nabi nè pas adhâbu, "Mon engko' ngala' ontana, ta' kèra mungkin, karna onta jârèya èghâbây abhândhâi ngakana bâ'na tanèna bâ'na sabbhân arè. Engko' ngala' peddhângnga bâ'na, ta' mungkin, karna peddhângnga bâ'na jârèya sè bhâkal dhâddhi saksè ka Ghustè Allah matè'è orèng-orèng kafir sè manentang aghâmana Ghustè Allah. Maka engko' satèya ngasokanè kalambhi bessèna bâ'na. Juwâl jârèya ka pasar, maka mas kabin, pèssèna jârèya ghâbây mas kabin ka tang ana'." Èjuwâl bân Sayyidina Ali kalambhi bessè ka'dinto paju 40 dirham. Nèng 40 dirham, pajun, bâh, 400 dirham, pajunna ka'dinto. Masya Allah, ta' larang sakalè. Sè 400 ka'dinto pas èatorraghi ka Kanjeng Nabi, "Ka'dinto, Ghustè, pajunna kalambhi bessè abdhina, pèra' nèng 400 dinar, dirham, Ghustè." Akhèrra, pas sè 400 ka'dinto ghi' èbâghi tello' bân Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka latèna Kanjeng Nabi. Èbâghi tello' bân Kanjeng Nabi. Sè sapartellon èbâghi ka Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Arèya ghâbây mas kabinna bâ'na. Sapartellonna polè bân Ghustè Kanjeng Nabi èator, arèya ghâbây ngakana bâ'na sabbhân arèna bân lakèna. Sè sapartellon polè èbâghi ka Sayyidina Ali, rè ghâbây bhândhâ lakona bâ'na. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, nèka, masya Allah. Nah, nèka pas nan dhâddhi, napa nyamana? Sè pas toron-toron-toron para habaib nèka, para rabu. Nèka ollèna 400 dirham. Anè pas toron to-potona para habaib. Dâri 400 dirham bânnya' kèya rè anan. Angghep ghâllu satèya mas kabin pèra' nèng 50.000. Dhâddhi. Nyaman ghi. Kèng jhâ' dâ-modâ. Mas kabin nèka sè bhâghus kodhu larang. Mala sè palèng bhâghus nèka aropa obâng otabâ emmas. Nèka sè palèng bhâghus. Mon aropa saparangkat alat solat, ompamana. Nèka bânnya' qaul para rabu, bânnya' dhâbu. Mon neng I'anatut Thalibin, ka'dinto bâdâ sè adhâbuwâghi ta' ollè. Anapa? Karna ghânèka èporop bân mut'ah. Èporop bân kamalowanna rèng binè', ta' pantes. Mon alat, saparangkat alat solat èporop bân kamalowanna rèng binè', karna ghânèka pastè bâdâ Al-Qur'an. Dhâddhi ta' pantes èporop bân ghânèka. Dhâddhi bâdâ sè adhâbu ta' ollè. Sè palèng bhâghus mas kabin nèka abhânto' obâng otabâ emmas. Sanèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra sè lebur ka'dinto, ketika lastarè akabin Sayyidina Ali, karramallahu wajhah, sareng pottrèna Ghustè Kanjeng Nabi, Fatimatuz Zahra, ka'dinto, pas Sayyidah Fatimah ka'dinto ngongkit sèttong parkata'an sè matakerjhât ka Sayyidina Ali. Pas adhâbu, "Sayyidina Ali, kaulâ asapora'a ka panjhennengngan. Sabellum kaulâ acarèta, kaulâ asapora'a ka panjhennengngan." "Napa, Sayyidah Fatimah?" "Kaulâ jujur bahwasanya sabellum akabin bân empèyan, kaulâ lebur ka sèttong orèng lakè'." Acarèta mantan aja sih. Anèka Sayyidah Fatimah. Kèng laèn, èntè' ghâllu, ghi' ta' marè carèta. Sayyidah Fatimah adhâbu, "Saporana kaulâ ka panjhennengngan, Sayyidina Ali, karna sabellum èkabin bân panjhennengngan, kaulâ lebur ka sèttong orèng lakè'." Sayyidina Ali ngennes atèna. "Ya Allah, sèya. Ma' ngasèp rèya la." Pas ngoca', "Mon sampèyan senneng ka sèttong orèng lakè', anapa ta' akabin bân ghânèka? Napa sampèyan nèka kasta akabin bân kaulâ, ya Fatimatuz Zahra? Napa sampèyan nèka kasta mon akabin bân kaulâ samangkèn?" Pas Sayyidah Fatimah nèka mèsem para rabu. Jhâ' endher ngoso' Sayyidina Ali. Karna kaulâ lebur ka orèng lakè' sabellum èkabin bân sampèyan, orèng lakè'en ghi' sampèyan nèko. Wah, aduh, aduh, aduh. Tapè asapora napa tojjhuna? Karna asapora nèka lebur sabellum halal. Mon satèya kan pajhât kodhu lebur kaadâ'. Mon ta' lebur kaadâ', ta' endâ' halal, jâ. Dhâddhi kodhu lèbât haram kaadâ' buru. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè nomer duwâ'. Ka'dinto pessenna Al-Imam Al-Ghazali, sè nomer duwâ', mon panjhennengngan terro saè odi' è dhâlem kalowargana, pan terro soghi napa bhunten? Terro soghi, èngghi. Terro bânnya' pèssèna? Bo, ngapa, ngapa, Ma', bo? Mon ta' endâ' kabâlâ. Sampèyan mon terro soghiyâ, sampèyan mon terro lancara rejekkèna, maka dhâbuna Imam Ghazali sèttong, ponapa? Bila syukhu, jhâ' cerrè' ka sè binè'. Bâ' onten ongghu nèka. Sampèyan lancar bân ta' lancar usaha, soghi bân ta' soghi dâ' budi, ètantowaghi ghân kamma sampèyan pèlakka ka sè binè'. Mon sampèyan pèlak ka sè binè', maka ampon ta' osa atanya'aghi, bhâkal lancar rejekkèna sampèyan. Sia-sia, èkopi bu'-embu'. Cocok. Jhât serret molaè ri'-bâri'na rè la èkowa. Tapè ongghu nèka. Karna sanèka, orèng ka'dinto bisa adu'a ka Allah èberri' mon orèng ka'dinto andi' dârâjhât sè molja ka Allah. Sedangkan orèng lakè' sè pas èkoca'a molja mongghu Allah, èngghi ka'dinto orèng sè amolja'aghi ka orèng binè'. Tapè jhâ' ngarep èmolja'aghi bân Allah, mon orèng lakè' ka'dinto pèra' bisa ngèna dâ' ka sè binè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' langkong, ka'dinto dalam artian penafsiran, jhâ' nokolan ka sè binè'. Bâ èngghi, kaulâ serrèng mator kadhi ka'dinto. Jhâ' nokolan ka rèng binè', ampon. Karna ponapa? Sakalèyan nokol ka orèng binè', bânnè urusan kajâ bân ta' kajâna, bânnè urusan kasar bân ta' kasarra, bânnè urusan sara bân ta' sarana, tapè ka'dinto sakalèyan nokol 40 arè èlaknat tanangnga orèng lakè' ka'dinto bân malaèkat. Sehingga alako usaha makè bânnya' ollèna, ta' kèra bhâkal berkat ka'dinto. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' osa tokol, osar. Sambi mon ètokola ma' èkabin, kan sanèka. Èngghi dhâddhi ta' ollè empon jhighân. Mon terpaksa abâ' bellis, nyèmpang. Kan biyasa jhât mon golongan nèka pajhât mon kadhung nget-nenget, nget-nenget nèko. Adhu, jerrân. Dhâddhi mon teppan bellis, nyèmpang kalowar. Mèngghât ghâllu. Kèng pas molè, jhâ' pas mèngghât terros, bân. Karna sanèka, kadhâng orèng binè' nèka kèng karna jennuh napa? Dâremma, iyâ kèbâli sakalè healing. Dâpa' ka tasè' jhâ' healing, pas ling-ling, pas dâi. Ontallaghi, pas. Bâng kèrèng binè' nèka, bo, sompek, pas è dâpor malolo. Embu. Jhârèng nèka bâ'-robâ'ân labu kokos. Pas èsabâ' dâpor malolo, empon li sakalè kèbâ. Ka Pasir Putih, bhendhem, bah. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè èngghi para rabu. Bah, empèyan, buh. Mon tadâ' rèng binè' nèng can sè ghi' buru, bah. Orèng lakè' nèka ta' ghenna. Dalam artian napa? Can Dokter Aisyah, kèro. È YouTube kaulâ sering mengikuti bahwasanya orèng lakè' nèka memang napa ènggi, kadhâng ta' nemmo sajalan bân orèng binè', karena memang karakternya berbeda. Mon rèng lakè' nèka sakalèyan alako napa, fokusnya langsung ollè. Amaèn HP nè. Maèn cèng-cacèngan nè. Aro cellok mon teppan dâ' iyâ. Aro bânnè ta' dhing-ngèdhingngaghi, pajhât la ta' ngèdhing. Karena fokus. Sakalèyan fokus. Ma' ta' atokar. Sèng sè lakè' fokus dâ' iyâ maèn cacèng, marajâ cacèng rowa. Adhu gercong mococong dâ' ro. Sè binè' nyellok. Hah? Hah? Bâdâ dimma, mangka? Pagghun. Duh, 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 nabrak, marè nabrak, marè nabrak. Cellok. Kang? Bâdâ dimma bâ'na rèya? Pagghun. Duh, duh. Bâdâ marè. Nabrak. Rajâ rè, la rajâ rè, rajâ rè. Terros rè, la terros. Alèng-lèng, alèng-lèng ngolar. Sè binè' posang, bellis la, jhâ' la du kalè. Ta' ngèdhing. Dâ' la nyaman nyolok la, sopan, Kang, sopan. Jhâ' la du kalè, cermet. Kang, apa? Ya Allah, ma' ta' dhing-ngèdhingngaghi. Jhâ' ghi' buru bâdâ neng dinna' lembek, dâ' emma rowa ko. Èsarè ka dâlem, ètemmo neng è adâ'na TV neng dinna'. Aro bânnè ta' dhing-ngèdhingngaghi, karena memang fokusnya nèka langsung mon rèng lakè'. Marajâ cacèng. Duh, duh, la rajâ, rajâ, rajâ. Ma, pas èentarè ka sèttèn, pas ègettak. Hoi! Sè lakè' atolè, Pak. Aneng dâi, getton sè lakè', arapa rè? Malah songo'-morongo' dâi. Karena jhâ' ta' tao, jhâ' mon la ècellok li-bâliyâ. Aèr pangoca', "Bâ'na ma' ta' dhing-ngèdhingngaghi, kopèng apa kolat jârèya?" Engko' sè nyellok tagher rat-rat gherrungan, ma' èkala' PHP-an èko. Bellis sè binè'. Sè lakè' ngoca', "Arapa bâ'na?" Gua. Karena ta' tao apa rowa, pajhât. Jhâjhâl bân mon nyellok, ta' osa arak-orak. Gua bi' sè lakè'. Padahal dâ' adâ' ta' aorak, jhâ' la. La, jârèya sè ghârâ tokar, jhâ'. Can sè lakè', bâ'na ghun nyellok langsung adârâ, kèng. Padahal can sè binè', engko' la nyellok li-bâliyân. Kèng bâ'na ta' ngèdhing. Kopèngnga la obâ kolat. Ko' pegghel sara, ko'. Wah, tamoy, ko'. Atokar la satengnga arè. Ta' rokon. Mon rèng binè' nèka multitalenta, 10 kalakowan èkalako sakalèyan ranta. Nèka rèng binè'. Karena memang fokusnya ta' ka sèttong, bisa èkalako kabbhi. Aghuring tempe. Ngembhân ana' sambi nyosoè. Tempena ta' ghârreng. Ana'na ta' nangès, èkeppè' salajâ dâ' iyâ. Paghi' bâdâ rèng mellè rojhâk ètanèngè sakalè. Tarètanna tellasan ta' sapata tellas neng è Madhurâ, telpon pas èkeppè'aghi ka kodhungnga dâ' iyâ. Nyaman sambi aomong aghuring tempe. Sè ana'na ta' nangès èkeppè' salajâ dâ' iyâ. Nyaman, èkalako kabbhi, wah. Dâ' remma yu padâ bârâsân neng Jhâbâ, alhamdulillah, lè' dina ko' ta' bisa main-main tellasan. Yâ iyâ, ta' arapa jâ' dina lo' kala padâ bârâsân. Tempena pas ta' ghârreng. Pas bâdâ orèng, mellè rojhâk yu, iyâ dâteng ghâllu toju' lè', ngoca' rojhâk dâ' iyâ. Rojhâk ta' acèn ghâllu, tempena ta' ghârreng, ana'na ta' nangès. Tarètan di Madhurâ nyaman aomong. Arè-arè mon rèng binè'. Kaulâ, apa engko'? Kaulâ bilâna neng embung, nemmonè orèng binè', masyaallah, asepèdaan metik. Neng tèngnga gas, ana'na keppè' neng dâ' iyâ. Ta' ghâgghâr jâ' neng dâ' iyâ. Nyamana sepèdaan. Aro la palèng nyoro lakèna la tandhâ la sarko. La makadhi' bi' ro la. Coba mon pa'-bapa' pas andi' kalakowan sèttong, pas èselek, ojo' selek makè jâ'. Pas tek-buntek sabârâng bâdâ ro. Kalakowan la karè lakon, panghasilan tadâ', rogi alun-bulun. Molè ka romana pas teng-nyeroteng dâ' iyâ. Pas ghi' èandheng neng bâng-labâng, pas ngoca', "Mingghir, ah. Mantor kopèng ko' apa nèka? Ta' torèngan pelengngen nga' rèya ko'." Ta' bisa mèkkèr jâ' la. Buntu mon rèng lakè', jârèya ghân jârèya. Apa? Pas kalakowan HP sabârâng bâdâ, a-WA ka rèng-bhâreng kalakowan rèng sabârâng. Pas ana'na sepsat. Pas ngoca', "Dhâsarra, dhâggi' empan tembak engko', entar ka embun wae, kowa." È dimma bâdâ na'-kana' pernah mennang bi' kè'-lakè' jârèya? Jâ' nyanyi-nyanyi tembak, ah. Mon rèya nyaman, jhâreng makè alako, èkeppè' dâ' iyâ, Bang. Cekka' rèya nyaman. Teppa' ka pa'-bapa', pèra' karo ghun HP sè nèmbak dâ' iyâ. Arapa? Karna langsung fokus, ta' bisa pecca pèkkèran ka laèn. Mon bu-embu' jhâ' ta' bisa masèttong, kabbhi èpèkkèrè. Kan rèbek, kan? Mon ta' rèbek, ta' serru, jhâ'. Pajhât kodhu rèbek. Bângki', bâ. Kan golong nembiyân, yu. Sè neng èbung-èmbung lètèng kanan biluk kiri, kan golong nembiyân. Aghâbây rèbek ka sèmbung. Enga' lar-olaran neng dâ. Ghulâ rèbâna syuting bi' bârâs nèka. Arè embu' alètèng kanan, abiluk kiri, rè, abiluk kiri, rè, abiluk kiri. Abiluk kiri ongghu, srèdhâ ya. Oh, padâ bi' ko' arè la abiluk kiri. Mara dâ' odi' polè sè kangan lètèng. Ka kiri polè, rè, ka kiri. Salèp bi' kulâ dhi kangan. Bhendher, pas entar ka kanan, jeddhut, èko, Pak. Pas ngoca', "Jhâ' ko' la mèngghir, yâ," èko. Dhâddhi makè kèyaè Karanyam. Kala derajat ko'. Kan èkoca' can Habib, dhâbuna Habib, "Ras terkuat di dunia, Yai." Yâ rèng binè' jârèya la. Karna rèng binè' ma' kodhu bhendher. Sala ta' endâ' sala aghi, jhâ'. Bhendher dhibi', jhâ'. Madâi bâlâ, bâ'ân sè sala jhât bâ'ân. Wah, ka sè lakè'. Mangko malolo sè sala jhât bâ'ân, sè sala malolo bâ'ân. Ta' endâ', makè sampè' kiamat ta' sala rèng binè', jhâ'. Bhendher malolo. Bâji' ko'. Kèng sanèka can sè ghi' buru, kèng mon tadâ' rèng binè' cot rèbek. Kaulâ marè. Rè-marèn sabellum pasa'an, èdina bi' binè. Ka kamma, entar ka pondhughâ Kalirboyo. Bâdâ acara reuni akbar. San attas ca-kancana ka pondhughâ. Pas kaulâ èdina ana' duwâ'ân. Èngghi. Masa nèka, kaulâ pajhât amit ka kaulâ, dâ' remma nèka, Bah? Èdina sè duwâ'ân nèka polana. Iyâ, la kat-mangkat. Bo bisa mèyana jâgâ duwâ'ân. Wah, mon karo duwâ'ân, jhâ' konjhângan lèma' ko' jeppo' rèya. Pèra' karo duwâ' rèya ko' bi' kaulâ. Nè'-kènè' nyamana atèngna ko' bi' kaulâ. Ongghi pon mangkat binè kaulâ. Ngènep samalem neng è pondhughâ. Mangkat ghi' lagghu. Ana' kaulâ ghi' ta' ngèdhing. Coddik la ngèdhing. Ghi' ta' kajeddhing kana, sèttong madhupa ghulâ sè towa'an. Sè kènè'an ongghâ kasot-kalosotan neng è kolam, kemudian ongghâ kèya, "Budhâk remmerè ko' bi' kaulâ." Eh, dharan, dharan ko' bi' kaulâ. Sèttong la ghâllu. Arè pèra' duwâ'ân, apolè bânnya' ngata tanam rè ko' la. Budhâk remmerè, ya. Aduh, rèbek, ya Allah, canakan. Dhi-budhina kaulâ nyellok na'-kana' santrè sè biyasa ngemban. Mara dâ' enna' dhing rèbek ngarè padâ dâ' nyemma' ko' bi' kaulâ. Mara dhuli tolongè apa ko' bi' kaulâ. Arè rèbek rè la, wah, ètowa. Marè sanèka, lem-malem kaulâ dâteng pangajiân na'-kana' ghânèka, temmo ta' tèdung kaduwâ. Satengnga sèttong malem dâpa' ka roma, ètemmo lèng-lèng è tanèyan. Ya Allah, canakan. Dâ' remma rèya la ko' bi' kaulâ. Èpan sèttongnga. Kaulâ sampè' mèkkèr. Kaulâ kan ta' toman onèng. Kaulâ dâpa' ka compo' biyasana la asarèn ana' kaulâ. Asarèn kaduwâ. Kaulâ ta' toman onèng carana matèdung. Arè dâ' remma carana rè canakan. Èpamaso' sèttong ka roma, sèttong buru kalowar. Ya Allah, canakan. Dâ' remma rèya ko' bi' kaulâ. Rèbek, ongghu ta' bhâi-ghâbâi kaulâ, yu. Rèbek sara. Sè towa'an sanèka, sè nomer duwâ' ana' kaulâ ghânèka, omor 2 taon. Sè anuan omor sataon. Apa can engko' la? Jhâ' engko' sè abhândhâi. Yâ dinna la. Ite bang taranam rèya. Bânnya' sara pottrana. Can engko' ma' bisa rè. Wah, hebat. Wah, bâdâ rèng coppo, bâdâ rèng coppo. Pottrana ghi' kènè', endâ' ana' polè. Orèng seppo pon. Cè' nèserra kaulâ. Orèng seppo andi' ana' kènè', mondhuk neng coppo. Kaulâ bi' kaulâ sanggup embana. Apa ongghu? Kaulâ kalèro, can kaulâ. La kadhung taloccor, todus asli. Pas kaulâ ngoca', "Kompoyya embiyan, kopi." Pas ngoca', "Ana' kaulâ, Kè." Wuh, todus ta' alajâ. Apa jhâ' ta' pantes mon eppa'na? Sè pantes rè kaèn. Canakan, wuh, todus sara kaulâ. Ya Allah, saporana, Pak. Èngghi, Kèyaè. Anu, Kèyaè, andi' sè anu, ka sè ghi' ta' rajâ andi' ana' polè. Tasoddhul, can. Billahi, ko' nemmo bhâsa tasoddhul neng Probolinggo ko'. Haram ko' ta' toman nemmo. Napa tasoddhul nè, Pak? Mon ana'na ghi' kènè' andi' ana' polè tasoddhul. Kaulâ ngoca', "Pak, ghânèka ta' andi' mata. Mon ta' èsoddhullaghi, ta' kèra tasoddhul." Sè èsallaghi cot sè dâ' matana rowa. Tasoddhuwân lagi. Mon ta' èyater, enter jâ dâ' iyâ. Ya Allah. Arè bahasa pembodohan nga' arèya. Iyâ, mon ta' sengaja nèmpak, ro tepakpak nyaman. Mon tasoddhul. Èrèken mangkat dhibi' jârèya, rè. Oh, la dhân-bâdhân ongghu bahasa. Dhâddhi, ongghu nèka. Kaulâ rè buksara, marè sanèka ghu-lagghu, marè sobbhu, telpon bi' kaulâ binè. Iyâ, nèng. Ghi' ta' marè acaran bân. Palèman, pon, para' dâpa' ka Jombang. Dhuliyân la, èko. Anapa? Kiamat dinna' molaè bâri' èko bi' kaulâ. Woh, èko. Dâpa' ka compo' binè kaulâ ghellâ'ân. La, dâ' remma èko. Dâ' remma mon dhâddhi rèng binè'. Iyâ, jhât, ko bi' kaulâ. Kan mèlana èko. Dhâddhi kaulâ neng-enneng, jhât, nga' rèng gendheng. Iyâ, jhât, bhendher, bân, bhendher. Apa ongghu mon tadâ' rèng binè', abu, rèbek. Jhâ' lè syuting bi' kamantan, yâ, syuting, syuting. Iyâ, polana ghi' anyar, pon ghi' ta' andi' ana'. Mon andi' ana' la rèbek jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu sè terakhir dâri dhân kaulâ. Madâpa' pessen Imam Ghazali, èngghi ka'dinto, "Asy-syukru bil qana'ah." Asokkor narèma kabâgiyân sè lakar la ghânèka sabâgiyân dâtengnga dâri Ghustè Allah. Ta' osa, mon urusan ibadah kodhu akaca ka sè lebbi bhâghus. Kèng mon urusan dhunnya kodhu akaca sè palèng è bâbâna. Dâremma, mon empèyan nompa' sepeda motor Supra, pas akaca ka Avanza. Iyâ ta' dhuli. Sepedana Supra la rèng-mèrèng rowa. Pas akaca ka sè nompa' Avanza. Padâ nga' bulâ, montor nga' ghuru adon-dondan, pas akaca ka Habib, montor Jazz, ta' dhuli. Akaca ka montor dhibi' jâ bhâi la. Yâ. Dhâddhi nga' ghânèka, para rabu. Kaulâ bân empèyan, sè palèng mon dhunnya nè, ora akaca ka sè lèmang. Alhamdulillah, ko' andi' dâ motor. Bâng-tèmbâng rowa, dâ pancal. Dâ iyâ rèma tadâ' ghi. Nyamana engko' nompa' sepeda motor, wo, santai. Sè sepeda pancat, asokkor kèya. Asokkor, alhamdulillah, ko' andi' sepeda pancat, bâng rowa adârâ. Engko' sè berrâ' pèra' mon jhâlân ngongghâ'aghi, mon jhâlân toronan ko' sambi yol-siyolan, nyaman nompa' sepeda. Sè ajhâlân asokkor kèya, alhamdulillah. Makè karo ghuna jhâlân, sè pentèng sehat bettès. Bâng-tèmbâng rowa la stroke. Yâ, yâ, bângè ngoncor, Pak. Arè bâgiyân asam urat, yâ, la. Enten-enten èdu'aaghin bi' kaulâ. Iyâ, pajhât la. Pajhât kabâdâ'ânna bâdâ remma polè. Sè pentèng sè nya'-bânnya' ngan maronggi. Tako' tèngghi asam urat, ah. Ngakan napa ko' kerrèng? Pola jhân pèrot bettès apa? Akhèrna ongghu para rabu. Ka'dinto mon urusan ibadah kodhu akaca sè bi' bhâghus. Abâ' enga' rèya ibadah akaca ka Habib, masyaallah, ibadahna bhâghus. Akaca ka sè lebbi bhâghus. Enga' ghânèka. Mon urusan dhunnya, empon jhâ' bâng-tabâng. Tadâ' marèna. Andi' HP enga' rèya. Mending bârâmpa rè kabellina pèra'. Pas akaca ka HP sè rang-larang rowa. Aku tadâ' marèna. Jhâ' kaulâ marè mellè HP sè larang, bro. Marè ta' èangghuy neng roma, ta' tomèja. Èbâghi ka, èngghi èbâghi ka taranam, teppa' entar ka compo' bi' kaulâ. Kèbâ, bhunten, bhunten, mon karo ngibâ nammang. Sè ngibâ pèssèna nè, sè berrâ' èkowa. Bâ' èngghi jhâ' taranam neng compo', pas ngecas HP sanèka. Pas ngodina HP-na ghi' usabân koko sanèka. "Ustad, ma' dulâ sanèka HP-na sampèyan, Tad," ko bi' kaulâ. Pas ètalè'è karèt. Bi' kaulâ, "Nah, kaulâ bâdâ HP, ta' èangghuy," can kaulâ. Èpakalowar bi' kaulâ. Nèka, "Agghu," èko. Ma' matan tello'an HP nèka èkowa. Kèbâ pon, kèbâ palèman, ta' èangghuy, tan. Kaulâ ghun mellè ghânèka, ko bi' kaulâ. Ollè bârâmpa bulân èangghuy, ta' tao sè mèja kaulâ, ko. Sè napa ngobâ, pon la tosa nya'-tanya'an la kèbâ ghâllu. Agghu. Jhân tatanam, dhâmmang ngibâna. Malarat lin-bâlina, ko. Tapè jhâ' rèng padâ, HP nèka, neng 1 juta. Mellè HP ghânèka 23 juta. Padâ, padâ. Afoto iyâ ta' malincong mowa ko'. Pagghun, pagghun, pagghun nga' jiyâ, pagghun. Adâ' dâ' bâ-obân sakalè. Palèng sè aobâ orèngnga. Kan dâ' iyâ, afoto. Bâjhi' kok. Todhâ'i. Arapa? Ma' mèrèng, mon loros foto KTP, yâ. La bâdâ bhâi. Sè cè' ceremmet bâdâ, Pak. Yungga ka media sosial. Wah, macoccong. Ta' tao sè nèro aku. Arèya kencop. Bibir attas, sapeltas ka attas, dâi. Biru apa? Persis bân buri najâm. Oh, ya Allah. Kaulâ ngabâssaghi, dâ' emma lakèna rèya. Karna sè dâ' iyâ bânnè na'-kana'. Mon na'-kana' dât-ngodâdhân ghi' bâk lebur. Embu'en. Embu'en sè dâ' iyâ. Sè cè' leburrâ pas TikTok, apargoy. Jhâ' pan ghârâmma ngèra. Iyâ lambâ' ghi' kènè' bu-embu' arè tadâ' TikTok. Iyâ adâ' meller dhing lètowan. Ya Allah. Ma' onèng, ghi, padâ ghulâ maènan TikTok kèya. Kèng enjâ' ko' ta' apargoy, jâ'. Ghilâ, Pa. Pangko' yâ dâ'iyân. Dhâddhi, napa nyamana? Sè palèng terakhir, can sè buru. Kaulâ bân panjhennengngan harus tingkatkan ibadah ka Allah. Mon urusan ibadah tetep akaca ka sè palèng bhâghus. Asokkor, karna ghânèka pon lakar bâgiyân dâri Ghustè Allah. Ta' osa ango'-ngo'an, dinah kala' bâdâna mangkat dhi nol. Dinah mangkat dhi nol ongghu nèya tatè bâbâ sèpa', jhâ' acarèta ka na' poto, homo. Kèng mon ollèna mattowa, ollèna rèng towa, acarèta. Arowa, pas ngoca', "Ajâriyân dhin ghâi, Pa'," èkowa. Dhâddhi ta' patè anu, ta' patè komo acarèta. Dhâddhi mon ollèna dhibi' bhâghus, sokkorè narèma kabâgiyân dâri Ghustè Allah. Moghâ-moghâ sè bhâghus dhâddhi manfaat bân barokah. Manabi bâdâ kakalèrowan, kacangkolangan, ka'dinto berangkat dâri kafakiran èlmo abdhina. Nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in ila subulis salam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.